Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sulistiana, mahasiswa Akademi Farmasi Cendekia Farmahusada. Melalui video ini, saya akan memberikan pengarahan sebuah medikasi atau pengobatan sendiri tentang penyakit batuk pilek demam pada anak yang bisa dilakukan tanpa pengawasan dari dokter. Berikut ini merupakan gejala batuk pilek demam pada anak. Pertama, menggigil, lalu batuk, bersin, hidung tersumbat, sakit kepala, dan lemas. Sebaiknya anak-anak perlu istirahat yang cukup, makan makanan yang bergizi, mandi air hangat, tingkatkan asupan cairan, dan minum obat untuk meredakan batuk pilek demamnya. Namun, pastikan ibu selalu menyediakan obat yang sesuai antara kandungan dengan gejala yang dapat diobatinya ya bun. Salah satu obat penyakit ringan yang dapat bunda pilih adalah Hufagrip. Hufagrip tersedia dalam beberapa varian warna. Setiap warna berbeda kandungan dan manfaatnya. Yang pertama, Hufagrip flu dan batuk warna kuning. Manfaatnya untuk mengatasi batuk, flu, dan demam karena mengandung paracetamol, CTM, pseudoephedrine HCl, dan glyceryl guaifenesin. Yang kedua, Hufagrip batuk pilek warna hijau. Manfaatnya untuk batuk dan pilek karena mengandung dextrometorphan, pseudoephedrine HCl, chlorpheniramine maleat. Yang ketiga, Hufagrip pilek warna biru. Manfaatnya untuk mengatasi bersin-bersin, hidung tersumbat, dan rasa sakit pada tenggorokan karena mengandung pseudoephedrine HCl dan CTM. Lalu yang keempat, Hufagrip TMP warna merah. Manfaatnya untuk mengatasi demam atau sakit kepala karena pada Hufagrip TMP ini mengandung ibuprofen. Dari keempat jenis produk Hufagrip ini, penting bagi bunda bijak untuk menentukan gejala mana yang cocok untuk setiap produk, sebab beda gejala, beda warna Hufagripnya. Dan untuk mempercepat proses penyembuhan anak dikala sakit, bunda bisa memberikan tambahan suplemen lengkap yang kaya akan vitamin dan mineral, yaitu suplemen H-Booster. Sekian penjelasan sebuah medikasi saya. Semoga dari penjelasan video tersebut, bunda-bunda dapat menambah wawasan dan dapat memilih produk Hufagrip mana yang sesuai dengan gejala penyakit pada anak bunda. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.